corazón, eso raja y te apuñala, duele hasta las entrañas, te desgarra lentamente sin saber que tarde o temprano se interpone, no se atreve porque sabe que ni él mismo puede, no lo entiende porque no pueda arreglarlo. Es eterno y te desgarra. El dolor del corazón es un espejo que consume su piedra de